Pacang san gumi. Gelem. Ah, bangka, bangka. Apa bangka, bin? Borin cang ci da ngamah padang. Padang amah ci, oh? Saya sak banyu kok. Ci da kéngkén ci, Mang? Ngamah arak, ngamah berek. Tau ba ngamah ci sing bisa, jani utah ci. Sot yang nyak timpal, ya. Ci nyak gén ci paksa-paksa orang minum kéto. Yang mau menjanji yang sing nyak yang minum kelas bawah, contohnya arak, tuak, sing nyak. Apa gén minum ci? Kelas atas. Apa gén kelas atas? Ah, won. Nah, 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 nah. Plester cang bungut ci to. Wéh, Mang. Jalan-jalan mi, Mang, mi. Jalan apa, apa? Jalan-jalan ka montor, Mang, ya. Ngalih inspirasi ci, Mang. Oh, di warung mbak nasinya. Inspirasi. Mang, ngalih inspirasi, Mang, mi. Ija. Adi ija? Nah, mana ija ngalih, apa lah inspirasi? Inspirasi. Ah, mana ija ngalih? Jalan-jalan. Buntu tak cang ci. Kar ada acara nge fragmen ogoh-ogoh di banjar no. Cuma ini ya. Nah, temboknya ya, stop jalannya. Adi, eh? Jalan otaknya mana buntu? Cing. Nah, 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 cimpung cang nyén. Memang ngalih inspirasi, Mang, kar nge fragmen ogoh-ogoh, Mang. Mi. Nah, itu jangan, ya, anu, ah. Inspirasinya, mana, mana? Inspirasi. Adi jejang. Jalan-jalan ngalih inspirasi. Mana jalan, alih, ye. Adi alih-alih, nang. Mana jalan? Jalan-jalan ngalih inspirasi. Lu mana jalan, alih, iya. Nah, apa masalah itu apa? Nak beli itu apa? Orang, apa benar mencang orang? Ci. Tar cang bungut ci ngalih inspirasi, ngalih ide, masuk ngalih ide, ngalih ide. Oh, ngalih. Ide. Sabar. Sing Pak. Meliak ci mula, Mang. Memang ngalih inspirasi, Mang, mi. Ngalih apa? Ngalih inspirasi, ngalih ide ci orang fragmen ogoh-ogoh. Oh, namanya mau, oh, ya, lu, oh, ya. Nyomai. Nah, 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 mi, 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 ya, ya, ya. Ujan, ujan, ujan. Meliak ci. Eh, Mang, cewek ci, Mang. Hai. Kéngkén, Wi? Alus, alus, minyep, hot. Kumis dingin, cang, ci, Mang. Ngejar, Mak. Adi ngejar kéto, Adi. Mang, né baya Indomie, Mang, Indomie, Mang. Apa, eh? Selera. Cara anjing, apa? Naik, naik ke puncak gunung. Udah, nggak usah jadi puncak gunung, cara SD. Nah, misalnya, yang jauh. Bisa? Yang jauh, oh, Pak. Mau menurutnya. Ya, Pak. Ini, Pak. Tuhan tuh hanya sederhana, ya. Apa tuh? Nawan-nawan ya ini mau nih, saat-saat nih. Ah, iya. Sederhana. Apa tuh? Ya, mémé. Lu hidup mari inget nyala omah. Bang lah tunang, gek. Konden, né beh, olahraga sambil mencari pacar. Oh, ya, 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 yang ambil, ambil, ambil. Aku sakit awak aku. Yang olahraga, oh. Ci, prajani demen olahraga, Mang, oh? Mo, no, yang olahraga, oleh awaknya sepek, awaknya nge-gym. Sepek, six pack. Oh, om, ya. Mut, ci. Ke kerja jadi nggak? Ke jalan-jalan kan, ngalih cowok. Oh, gitu. Olahraga, oh? Iya, hidup sehat dong. Enwi mula demen olahraga, ini antos tiang di lapangan ditu nah. Di lapangan, Mang. Mang, cang mulai lu, Mang, persiapan untuk olahraga. Yang mau ngeluh ya, sebelum olahraga, jadi banyak yang ngajak cewek, yang ngajak. Masih yang anu orang, oh. Mai, oh, tenang aja, mai, oh, tenang aja. Nih, mau apa jemom, apa, hanya bejak kan, ya. Lu, lu, yang al maya. Maya apa yang? An, ya, yang belanja sih. Yang maya. Bung, bung, bung. Ih, jangan yang maya, ya, ya. Ya, ya, anak. Acan nemu. Ini cara cek mak acan yang sing mak nyanyakan. Yang sing lemah. Olahraga. Bang, aman ya lebih. Sepéda patuh, merek patuh. Warnanya bagus mirip-mirip. Pastinya enak. Yes. Olahraga. Pasti bakat. Pasti bakat. Yes. Hah, gitu. Halo. Ih, Mang Eo. Iya. Ini Mang Eo kuat kan? Kenapa Mang Eo lari? Karena Mang Eo itu akan menunjukkan rasa cinta Mang Eo ke Cipi, bahwa cinta Mang Eo itu kuat. Tapi ya, pang punya mah. Yang keluar. Mang Eo. Ya, asik-asik nih ajak gua. Yang jalan-jalan. Yo, lu kenyal, yang asik-asik, yang mau itu. Ada asik-asik orang sih. Ini nak yang lari, oh, yang misi ngomong itu, in. Sampai itu nak ini, mana nang. Ngengken mana? Lah, nak app lain mengimbau. Iya, ini untuk olahraga, saya mang nih adanya sepeda listrik Goda. Awang, yang olahraga, yang misi melem apling, nah, awang, isan. Iya, melem pang selamat, kencing lega sepeda bersepeda, pang nyak selamat, nasi makapluk di aspal. Ini termasuk kategori sepeda karena misi pedal. Eh, petawang cil ya. Ngamut yang mesin. Udah apa sem? Nyum yang melem, Mang. Pang aman, pang selamat, nas. Ini kategori sepeda udah besim. Nak sing ada kena pajak nih, Mang. Ini kategori sepeda, teman Cinawang. Sing ya, sing ya hilang di lapang. Boleh ya. Iri beci mango. Sing. Beliang ibu nasi. Angkoh. Mang, sepeda listrik ne merek Goda ne sudah tersebar di seluruh Bali. Oh, mau keliling, mau keliling ada. Yang di Tabanan toko ada dan toko sepeda Asia Jaya. Tuh dah patung Soekarno. Pindah apa ganti? Patung apa Murti, Siwa Murti apa namanya tuh? Oh, oh. Dasamuka, Dasamuka, Wisnu Murti. Oh, oh, di Pempak itu. Ngau ci itu dajan-dajannya ada apa? Oh. Asia Jaya, toko sepeda Asia Jaya, Mang. Yang ci ke Denpasar, nih, ya di Denpasar beli, ada di Jalan Buluh Indah. Oh, Jalan Buluh Indah. Meyeng Gianyar? Sudah ada di Gianyar, silahkan cek Instagramnya, Mang. Cita, Mang, Ci. Hanya misalnya yang mesan mau lewat online. Tenang, ada nomor teleponnya, tenang, Ci. Ada nomor teleponnya tuh. Nanya ya langsung, Bang. Nya, Mang, ini satu-satunya sepeda listrik yang tokonya ada spare part, ada onderdil. Nih, sing cara lain-lain tuh. Toko sepeda listrik tuh, nih, Ci, menghadap ke ya sepeda. Menin sing spare part sing misi. Tokonya ada Moseli 888. Telu delapan. Asli spare part onderdilnya dari Goda. Di Buluh Indah, ya. Oh. Mang, oh. Tinggal telepon, ada servis, home service. Yang ada kerusakan di jumah, Ci, yang perlu, Ci, ngapa kerja-kerja? Man. Telepon, halo? Oh, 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 ya. Teka adane home service. Nah, misalnya yang beli sepeda nak ini, nak mang garansi. Semua seluruh spare partnya bergaransi, Ci, macam-macam. Jangan pernah takut, Mang, ada home service. Ada mekanik nih langsung, ada spare part asli dari Goda, tuh Anci, bin besik mangga. Nih bisa digunakan jarak tempuhnya 40 kilometer. 40 kilometer. Oh, ngecasnya cuma doang tali, kurang dari 2000, cicar ngecas handphone, memang ngecas handphone doang, Ci. Mang, nih bisa digunakan untuk ibu rumah tangga ke pekan, mémén ci beliang. Beliang sik di pekan mémén ci banyak olahraga, yang kenyal tinggal ngegas, dan untuk dewasa. Dan bisa digunakan untuk anak SMP ke sekolah, tuh Anci. Gitu. Nih, yuk kita olahraga lagi. Ingat, Mang, ya. Goda. Beliang, besik. Pang sing lari. Mang, engkén, milih wi apa ya? Hei, hei, dia milih saya karena pakai Goda. Pis liu, sehat, badan kuat, yang badan gen sehat, misi pipis. Hah, nya, Ci. Sing. Karena apa? Memilih produk yang tepat seperti memilih pasangan yang tepat. Benar. Tepat, tepat, tepat. Lea. Nih, yuk. Yuk kita olahraga. Dah, Mang Eo. Angkoh, yuk. Yang pasti ameli, lelimo yang ameli. Goda, Goda. Sut yang menyamon yang yuk. Mang Eo. Iya. Adi majalan, tenang aja. Semua akan tergoda pada waktunya.